Ka siluntaŋ bisimila, n si kumakaŋ dii itelu faŋ la, i naata meŋ na. Parce que i si siloo dantee ɲaa wo ɲaa, kuu ti le faŋ ye a loŋ a la siloo daliiloo mu meŋ ti. Donc i naata meŋ na, i si a dantee ali ye comme ça la, alors, ali si i jaabi. Donc, wo le mu patron. A barka baake, ntolu bota Gambi le, ka naa ka juuberoo ke kuwo meŋ be dendiŋ ali la foraasoo la. Ali ka a topatoo ɲaameŋ, ali niŋ beeyaŋtiyolu ka ɲoo talaa jee ɲaameŋ. Aniŋ fanaŋ niŋ laapelu be jee, ka a juubee wo laapelu fanaŋ ali ka a bo ɲaameŋ. Foloo foloo n juusulaata, n ŋa Ala tentu. Bari Gambi délégation wulita i naata Sinthiou Kalden jaŋ. Wo keta n na juusulaa kuu baa ti. Ali bota jee le fanaŋ, ali naata jee le. Bayiri m bee mu kaŋ kiliŋ foolaa le ti. Fula kaŋ foolaalu be jaŋ, bari a maŋ siyaa. N dammaa fo kaŋo bee kiliŋ. Saayiŋ ali bota jee le, ali naata jee. Ali bisimila, ali bisimila bii, ali ye bisimila siniŋ. M be ali kontondiŋ, m be ali jakiriŋ. A délégation bee le mu, m maŋ kiliŋ tu. M be a bee kontoŋ na, m be a jaki la. Kiliŋ wo kiliŋ fanaŋ i bota daameŋ, fo ate Ala si ɲiŋ maa futandi booku dulaa to, Ala si n tanka kataa ma, a si n tanka masiŋo kataa fanaŋ ma. Ali bisimila bii, ali ye bisimila siniŋ. A barka baake alkaaloo. Saayiŋ komi ŋa a fo ɲaameŋ, alkaaloo, komi n lafita meŋ na saayiŋ i la saatee kono, moo kiliŋ si naa a si a yitandi n ɲe. Komi ali la boholoo taamariɲaa, meŋ be dendiŋ jooroo la karoo la, komi ka kuu doolu saata moolu ye jee. Niŋ wo pareeta, ntolu niŋ ŋa ɲininkaaroo soto, m be wo ɲininkaaroo fanaŋ ke la. Haa. Ali la foraasoo ɲiŋ, ali ka jooroo ke ɲaameŋ, ali ka a taamandi ɲaameŋ. N naata wo le la, n lafita wo karaŋo, m be naata wo karaŋo la. Pour i si a yitandi moolu la doroŋ. Haa. Ali la beeyaŋolu, niŋ beeyaŋtiyolu meŋ ka beeyaŋolu mindi jee, ali niŋ wolu ka a taamandi ɲaameŋ. Yoo. Nte mu Alhaji Sorban Daw le ti, alkaaloo dimmaa le mu n ti. Komi a faŋo le ye n yaamari diyaamoo ɲiŋ na doroŋ, n'o naata kumata, nte maŋ ɲaŋ kuma fo la. Yoo, a ye meŋ foloo, Gambiyankoolu, m be ali kontoŋ na, m be ali tentu la, m be ali jaki la. Senegal niŋ Gambi bee mu kiliŋo le ti. Différence te i la, a bee kiliŋ. Ali bota jee le to, ali naata jee le to. Yoo, ali naata kaccaa meŋ fanaŋ na, wo le mu foraasoo kuuɲaa ti. Foraasoo ɲiŋ de, kuu kende baa le mu. Kaatu ntelu, a tara le jii kuwo, a koleyaa, a tarata le m bulu jaŋ. Yoo, bari Ala ye a ke ŋa a soto tumoo, a sooneyaata. Foraasoo ɲiŋ, biriŋ i ye a yele, beeyaŋolu aniŋ hadamadiŋolu, m be a jiyo taa kaŋ ɲaameŋ, karoo le mu. N kaccaata le, n dammaa naŋ départ kari foloo la, n sigita le ŋa réunion ke, ka kaccaa ke beeyaŋ wo beeyaŋ, niŋ a be miŋ na jee, 13 le mu. Ninsoo. Yoo, niŋ beeyaŋ meseŋo mu, dasi 10. Niŋ naalaa mu 15. Komi niŋ saatewo diŋo faŋo mu, niŋ i be a miŋ na, dasi 10 ne mu. Bari niŋ naalaa mu 15 le mu. Niŋ i be ɲiŋ bidon 20 litaroo, niŋ i be a soto la dalasi 2. Wo bee moolu arrange le. Saayiŋ jamaa be jee fay karloo la, niŋ i be taa wuloo kono, i ye naa bidoŋo taa, i ye a soli doroŋ, i ye naa i taa. A si tara i maŋ musoolu déranger. A kuwo ye n kontaani baake le, njariɲoo be a kono le faŋ faŋ. Yoo, saraaroo fanaŋ, karaa ke le niŋ karoo taata fo a faata, encaisseur be jaŋ ne, i si kayitoo taa, i ye moolu ɲininkaa, karoo faata le, kaari, niŋ ite be beeyaŋ fula le joo la, i ye a joo, niŋ i be 10 ne joo la, i ye a joo, niŋ i be 20 ne joo la, i ye a joo. Niŋ a bee kamalita ɲoo kaŋ, facture meŋ naata, niŋ a kodoo bee funtita, i si a dii, kamaralaalu be jaŋ ne, ɲiŋ Loo be jaŋ, Caam be jaŋ, wolu kari naa la i si encaisse ke waatoo doolu, mennu faŋolu kari encaisse ke, mennu be jaŋ forage faŋo to, manipuler la, wolu faŋolu si a encaisse le, taŋ doolu i si ka i si a samba, i si taa dii Caamuɲolu la. Yoo, m be a kuwo taamandi kaŋ wo ɲaa le. M baadiŋ Gambiyanoolu, atelu mennu bota Gambi, ali naata Senegal, ali baadiŋolu kaŋ. Nte too mu Juma Ndaw le ti. Nte le mu forasoo konditeeroo ti Sinthiou Kaldin jaŋ. N be ali jiyaa la Gambi aniŋ Senegal, baa kiliŋ faa kiliŋolu le mu i ti, n te taa noo la Gambi kooma, Gambi te taa noo la Senegal kooma. N na diyaamoo fanaŋ taadulaa aussi meŋ be dendiŋ foraasoo ɲiŋ na saatee woorowula le mu. Sincu Kaldeŋ, Saare Iloo, Makka Daba, Sincu Foode, Sincu Samba Ndaw, Saare Ali, Mbuuro Dar Salam. Wolu le be dendiŋ foraasoo ɲiŋ programoo la. Mais janniŋ foraasoo programoo, janniŋ n be biroolu loo la foloo, ŋa moolu le soto mennu ka n na n sensibilisendi ka n kunendi. Ka n kunendi muŋ na sila la foloo foloo, foraasoo maraɲaa. Fulanjaŋo jiyo a taamandiɲaa. Naaninjaŋo dimbaa ke suutiyo niŋ a la dimbaayaa ɲanta jiyo consommer la suwo kono ɲaameŋ, aniŋ i ɲanta tara la suwo kono ɲaameŋ. Niŋ wo le mu seneyaa bundaa ti foloo, foloo, foloo. Puisque jiyo feŋ ne mu feŋ meŋ ye a loŋ, hani newo kari i miŋ a la le. Woto ɲanta ke la kuu le ti janniŋ a be duŋ na moo bulu, fo i ye jeetoo topatoo, i ye moolu fanaŋ ye i karandi a maraɲaa la. Musee Lo, wo le foloo naata ka n sensibilisendi aniŋ Musee Caam, biriŋ duusoolu la maafaŋo la le mu baŋ cabinet. Aniŋ kote fulanjaŋo, bon, dimbaayaalu taraɲaa la koridaa kono, musoolu niŋ diŋolu niŋ i taraɲaa koridaa kono, comme ça, salitee la maafaŋo la. Itelu le ye n karandi jee la. Fo Ala ye a ke bii, alhamdulillahi, janniŋ jiyo be naa n bulu foloo, ŋa wo to comprendre. Jiyo naata koteke, a futariŋo fanaŋ koteke, i ye n sensibilisendi jiyo taamandiriɲaa kamma la. Jiyo, i ko niŋ i ye a bii, musoo ye jiyo bii, i ye a londi 5 minutes, a ɲanta a loo la, a ɲanta daabitindaŋo soto la le. Because niŋ wo nte, mosquito, suusuulaalu, wolu le be naa, i be bula la jee, walla poussière kote ti, a ye naa bula jiyo kono, meŋ ye a loŋ niŋ i ye a miŋ, a si ke i bulu kuuraŋo ti. Wo ye n karandi jee to la. Fulanjaŋo fanaŋ, robinel muta ɲaameŋ, i ye a loŋ i be waafiroo la robinel to. Robinel, i ye luwaa meŋ londi robinel to, wo luwaa wo mu muŋ ne ti, comme i ko liitar 20 dalasi 2. Niŋ i ye a je ko liitar 20 dalasi 2, puru jiyo kana boŋ robinel to, meŋ si ke jii ti, foraasoo la perdimaa ti. Parce que wo le be naŋ dookuwo samba la kooma le. Bon, i ye n karandi wo la ŋa wo loŋ, i ye n karandi wo la ŋa wo loŋ, i bota jee fanaŋ, wo le mu wo gurupoo i ka a fo le Asfor. Asfor bota jee tumoo, SOSES naata a remplace. Saayiŋ SOSES, niŋ wo le be muraadoo la saayiŋ. Niŋ wo le be dookuwo kaŋ. SOSES fanaŋ, a ye a la luwaalu fanaŋ londi le, luwaa meŋ ye a loŋ, aniŋ Asfor la luwaa daanaka baa kiliŋ faa kiliŋ ne mu. A bee mu kiliŋo le ti. Puisque luwaa meŋ be nuŋ jaŋ, Asfor ye luwaa meŋ londi nuŋ jaŋ, aniŋ SOSES ye luwaa meŋ naati, niŋ i ye a juubee, ɲaajawu niŋ ɲaaɲimmaa te a la, a bee mu ɲaaɲimmaa le ti, puisque wo le be dookuwo samba la ɲaato. Niŋ wo bota jee, Asfor ye n karandi le fanaŋ marisaasoo la maafaŋo la. Comme gaadinoo, ntelu Gambiyanoo n ka a fo le gaadinoo. Musoolu, i ye musoolu kaccandi le, i ye kewolu fanaŋ kaccandi marisaasoo la maafaŋo la, fo Ala ye a ke silaŋ marisaasoo, musu wo musu be jaŋ, kee wo kee be jaŋ, a bee gaadinoo taamandiriɲaa, a ye a understand le. Wo bota jee, i ye n karandi beyaŋolu fanaŋ maraɲaa la. Bii, musu kafu kee feŋ feŋ be looriŋ jaŋ, a bee beyaŋo maraɲaa loŋ ne, fo a ye ke a sawoo ti, a ye a waafi, a ye ke kodoo ti, walla a ye tara wuluulaa bulu. Bon, alhamdulillahi, i ye n karandi wolu meŋ la, bii, n be taama kaŋ wolu le fanaŋ kaŋ. Assalamu alaikum. N be ali bee kontoŋ na. N be ali bee nimbaara la fanaŋ, ali ye benduru ɲiimaalu meŋ ke n na, aniŋ ka n jiyaa kuu ke. Nte too mu Ansumana Njai le ti, n fanaŋ be ɲiŋ délégation le kono, minnu bota naŋ Gambi. N be Mister Ndaw kontoŋ na, a ye kibaaroolu miŋ fo n ɲeŋ, kibaari sooyaatondi, importanti baalu lemu, kibaaroolu miŋ ye a loŋ ko i be nafaa soto la n ɲeŋ baake le. Mister Ndaw, n lafita i ye ɲininkaa la, baawo ite lemu operator ti ɲiŋ forage ɲiŋ to. N lafita i ye ɲininkaa la, i ye muŋ koleyaa kuu le soto foraasoo ɲiŋ na taamandiriɲaa la, especially operation la karoo la? N lafita i ye ɲininkaa la wo la, niŋ i si domandiŋ fo n ɲeŋ wo to. Nte na koleyaa kuwo foraasoo maafaŋo la teŋ. meŋ si ke n na koleyaa kuwo ti. Wo le mu, comme i ye feŋ ne duŋ n buloo kono, feŋo meŋ ye a loŋ, n nene maŋ a mara, n nene maŋ a loŋ, i barambaranta le, i ye a cika, i ye a dii n na. N niŋ mennu be dendiŋ a la, fo janniŋ nte fanaŋ niŋ wolu be ɲoo sensibilisendi la, ka ɲoo karandi a la, fo ŋa kuwo understand, teŋ n na koleyaa kuwo, wo le mu n na problemoo ti, puisque suutoo niŋ tiloo, n be bori kaŋ ne, n be sii la, n niŋ moolu be sii la, ka i sensibilisendi, comme ça fo siniŋ, niŋ i si deŋ noo ate londoo la, n si n na ɲiŋ mara feŋo mara a ɲaama, puisque kodoo meŋ ye ɲiŋ dookuu, a siyaata le. Miliyoŋ jamaa le mu. Wo miliyoŋolu bii, ntelu saatee worowuloo bii, niŋ i ko ali ŋa participer, ŋa wo miliyoŋolu funtindi, n ye loo, a be ke la n bulu problemoo le ti. Woto kuu meŋ be ɲiŋ tankandi la, aniŋ meŋ be a samba la ɲaato, wo le mu nte la problemoo ti foloo foloo, aduŋ wo n ɲaa je a keta n na problemoo ti, n niŋ mennu be dendiŋ a la, wolu la maafaŋo la ka i londirindi a la brusquement, a be ke la n bulu problemoo le ti. Woto jee to neeneeroo meŋ be a kaŋ teŋ, toujours n be taa n be naa, niŋ i be sii la, niŋ i be kaccaa la, wo bataa wo le be n kaŋ pour le moment. Bari n si meŋ fanaŋ fayi noo jee comme occasion, jiyo meŋ be naa kaŋ, gaasuwaaloo meŋ be a saba kaŋ konoto, ntelu bee, ntelu mennu be dendiŋ a la, ŋa a loŋ ne buloo maŋ tara a saba kaŋ, masiŋo le be a saba kaŋ. Wo masiŋo, niŋ i ye a je a be a saba la, gaasuwaaloo le ye a tinna. Gaasuwaaloo a ka saŋ kodoo le la. Wo kodoo fanaŋ ŋa a juubee, bii niŋ a tara nuŋ i ko le koridaa wo koridaa walla kuu wo kuu naŋamu, a be ke la n bulu petit problème ti le. Woto n be i daani la meŋ na, aniŋ nte faŋo, nte faŋo be duŋ konoto. N be tu, nte be n faŋ daani la meŋ na, wo le mu ŋa facture ŋa a respect, niŋ karoo faata, a ɲanta joo la ɲaameŋ, ŋa a joo wo ɲaama, comme ça n na forage a si taa noo ɲaato ɲaameŋ. Wo le mu n na kumoo ti, i ye n ɲininkaa meŋ na, wo le mu nte la problemoo ti. Assalamu alaikum. Saatee moolu, n be ali bee kontoŋ na. Nte too Mamadou Janneh de, n bota Gambia le, Juffureh. Bari n lafita ali ɲininkaa meŋ na, baawo saatee worowula denta ɲiŋ na. So saatee worowuloo bee, fo saatee worowuloo bee, fo ali ye committee soto a bee to le baŋ? Wo mu n na ɲininkaari kiliŋ ti. Fulanjaŋo fanaŋ, ali be muŋ ne fanaŋ fankanta landi niŋ ɲiŋ boholoo tiɲaata, ali be muŋ ne dépense duŋ na a kono pour ka a continuer? Baawo deemaaroo buka tu. Loŋ nte la, ntelu la ɲoo jaŋ ɲoo saba te jaŋ. Niŋ i ye a je n ko n be baa kiliŋ faa kiliŋ, ntelu maŋ ɲoo saba par rapport comme saatee kotoŋolu. Saatee kotoŋolu, ntelu moo 24 conducteur meŋ benta hydraulique. Bari wo moo 24, moo saba, wolu ye conséquence soto le. Parce que i la saatewolu, ɲoo saboo. Fo moo fuloolu i naata i bayi. I ko i te i karandi la. Feŋ te fo kambembaliyaa. Yoo, bari ntelu la jaŋ, ɲiŋ saatee worowuloo, ntelu bee keta baa kiliŋ faa kiliŋ ti, bee wulita, i ye i buloo kondiŋo ye a loo ntelu la. Wo responsabilité o, aniŋ a dunoo, aniŋ a jikoo, nte fanaŋ ŋa wo le taa ŋa a bambu. Ŋa a duŋ n sisoo kono, niŋ a bota jaŋ n taata formation la. N na taa formation la, a diminta, a kuyaata, nte le ye a loŋ. Parce que saatee worowuloo a jarita ɲaŋa la le. N taata meŋ karaŋ, niŋ a naata, i ye n karandi masiŋo mara ɲaa la, forasoo mara ɲaa, fo konditeeroo ɲanta tara la forasoo kono ɲaameŋ, a mara ɲaa, i ye n karandi a bee la le. Aduŋ Ala ye a ke fanaŋ niŋ n na délégué saatee tiyo, niŋ a maŋ tara, kumpoo maŋ tara n niŋ a teema. N be position wo position to, niŋ n naata, n niŋ a ka sii le, n niŋ a ye kacaa, niŋ saatewo keebaa koteŋolu. Bii, niŋ i ye moo je ɲaato, moolu le ye i ke ɲaato. Bari niŋ i ye moo je kooma fanaŋ, moolu le ye a ke kooma a niŋ a faŋo. Bii nte la taroo ɲaato, nte mu joŋo le ti, nte le mu surugoo ti. Ɲiŋ saatee worowuloo bee ɲaato, nte le mu surugoo ti, nte le mu joŋo ti, aduŋ n sonta a kaŋ. Parce que ɲaatonkayaa, a ye wo le ɲininkaa. Meŋ fanaŋ si saatee worowuloo la munafaŋo samba ɲaato, i ye n karandi a la le, aduŋ n be a pratique kaŋ ne fanaŋ, meŋ si a samba ɲaato. Janniŋ n be duŋ na forasoo programme faŋo kono, i ye n sobindi a la waati meŋ na, n be ASFOR meŋ fo kaŋ i ye, wo le mu, ɲiŋ le mu i la leaderolu ti. Monsieur Thiam aniŋ Monsieur Lo. Wolu le ye ntelu karandi janniŋ i be naa la. Ko janniŋ forasoo be naa, n ɲanta ŋa biroo londi, ka biroo londi, ka ɲaatonkoolu bula i kono, Ala ye a ke ŋa wo biroo londi ŋa ɲaatonkoolu bula i kono, ŋa participation meŋ ke saatee 7, kuŋ wo kuŋ, koridaa wo koridaa, ŋa taxoo le laa a kaŋ. Wo taxoo joota tumoo, ŋa a déposer banque, à la banque. Wo puru, ŋa a ke jee le puru n na foraasoo a garanti. Puru siniŋ kamma la, niŋ ŋa problème je n na foraasoo kono, n na ɲaatonkoolu ŋa i kili, i lafita tarde la, n si wo kodoo taa noo le, ŋa n na wo foraasoo la kuuraŋo jaara wo la. Wo garanti, alhamdulillahi, wo be saatewolu bulu le jaŋ, a be maraliŋ à la banque. Yoo, a baraka baake, Mister Ndaw. N naata meŋ na niŋ kuu mu, i fanaŋ be maakoyi kaŋ wo la baake. N naata karaŋo le la, bari ŋa a loŋ ne meŋ ye karandi, a ye karandi kuu le. Anduŋ n jikita ko niŋ ntolu fanaŋ seeta, n be kuu ke noo la jee. N na ɲininkaaroo keta meŋ ti, wo le mu beeyaŋolu la karoo la. Bari saatee 7 ye wo le konti jaŋ. Waati doo fitinoo ka ke senelaalu niŋ beeyantiyolu teema. Meŋ ka a saabu wo le mu lapee ti, kate miŋ. Fo ninsi-miŋ dulaalu meŋ be jee, fo ali ye dulaa bula i ye, fo i si naa noo hani samaa kono i naa i ye miŋ, i ye muru, i ye taa i ye i la domoroo ke. Munta dulaa doolu be jee a si ke noo, i ye a ke daameŋ a be saatee le bala, beeyaŋolu te naa noo la ka i miŋ, anduŋ ŋa a loŋ ne ko saayiŋ bankoo be jaa kaŋ ne, anduŋ wuloo kono jiyo te jee. Fo ali wo fanaŋ miiroo ke jee le, wo a si ke ali ye dulaa ke meŋ ye a loŋ ko tili kandi samaa beeyaŋolu si naa noo ka i miŋ jee. I ye n ɲininkaa meŋ na, a jaaboo si diyaa noo le. Kabiriŋ ŋa a fo i ye n ko i ye ko ntelu saatee 7, ntelu bee mu baa kiliŋ faa kiliŋ ne ti. Niŋ i ye doo barama, i ye doo barama le. Niŋ doo ɲaa wuleta, doo fanaŋ ɲaa be wule la le. Ala ye a ke foraasoo hayina dabaŋ koridaalu kooma jaŋ, a maŋ jamfa. A be dulaa meŋ fanaŋ to aussi, n na ɲaatonkoolu ye n kili le, samaa boyita tumoo. I ko niŋ n naata ŋa a fo saateetiyo ye, foraasoo la entouré, sansaŋo, aniŋ senelaalu ɲanta senoo dandi la daameŋ, 10 mètres, 10 mètres. Ok. Mbalikoo fanaŋ be daameŋ, beeyaŋolu la miŋ dulaa. Jee to fanaŋ senelaa meŋ be jee, niŋ i bee mu kiliŋo le ti. Wolu fanaŋ ye espace o bula le, espace meŋ ye a loŋ, dulaa meŋ ye a loŋ, biriŋ fali lem baŋ, suu lem baŋ, ninsoolu teŋ, Ala ye dulaalu dii n na le wuloo kono jaŋ, dulaalu mennu ye a loŋ, niŋ samaa banta jee, sanjaanoo kari fulanjaŋ faŋo. N si a fo tilikandoo kari foloo faŋo, niŋ i naata jaŋ, i be jio soto la jaŋ ne, ite faŋo i be miŋ na meŋ na. Woto Ala ye n so jee to la le. Ala ye a ke fanaŋ n naata naa ɲoo comprendre, ka ɲoo la haaju loŋ a ye. Jee to biriŋ samaa boyita, hani n ka luntaŋolu faŋolu soto le jaŋ mennu ye a loŋ i ka naa jaŋ kantara la, comme ça, kantara la luntaŋolu, waalankoolu, i ka naa le jaŋ, ka naa tilikandoo talaa bee ke jaŋ. I bee ka i miŋ jaŋ, bari biriŋ samaa boyita, jaŋ beeyaŋ ne mu baŋ, aniŋ saatee koteŋolu beeyaŋolu, i bee karata i miŋ wuloo le kono. Bari suwolu, faloolu, wolu karata i miŋ mbalikoo le ɲiŋ ne to. Wolu fanaŋ, taa dulaa be i la le meŋ ye a loŋ i te bula la wandi senoo fanaŋ kono, parce que espace o le bulata. Jee to, n si jee to i jaabi noo wo le la. Assalamu alaikum. N be ɲininkaa la, ali la beeyaŋolu, ali ka i joo le fo ali ka saatee joo le baŋ? Ɲiŋ saatee 7, kiliŋ wo kiliŋ ka a la beeyaŋolu joo le niŋ i be miŋ na baŋ, fo moolu le ka joo baŋ? N lafita wo ɲininkaa. Beeyaŋ wo beeyaŋ ne ka joo a faŋ ye baŋ, fo ali ka saatee joo le baŋ, fo ali ka wo kodoo kafu ɲoo ma ɲaadii le, n lafita wo le loŋ. N faŋo faamaa ye n ɲininkaa meŋ na, comme beeyaŋolu la jooriɲaa kamma la. A ko, fo beeyaŋolu, n ka beeyaŋolu le joorindi baŋ, fo n ka hadamadiŋolu faŋolu le joorindi kuŋ wo kuŋ? Hadamadiŋolu kuŋolu la joori dulaa, wo ɲanta ke la BFP, i ka a fo le robinet public, meŋ hayina naŋ. Niŋ i ye paani kiliŋ naati jee, i ye a bii dalasi 2. Comme hadamadiŋolu la joori dulaa si ke noo wo le ti. Bari beeyaŋolu la maafaŋo la, beeyaŋ kuŋ wo beeyaŋ kuŋ niŋ ninsoo mu, 30. Niŋ faloo mu, 30. Niŋ suwo le mu, suu kewo le duŋ mu, a maarii si a kuu, a ye a mindirindi, wo mu 40 le ti. Niŋ suu musoo le mu, kuuri te jee, wo mu 30 le ti. Non, par mois, months. Wo mu kari wo kari le mu, a maŋ ke ɲiŋ ti chaque jour. Wo le mu dalasoo, tili wo tili, beeyaŋ kuŋ wo beeyaŋ kuŋ, tili wo tili, dalasi. Woto niŋ i ye a juubee, i ye a count, wo mu karoo kono, 30 dalasi le ti seefa, 30. N kari beyaŋolu joorindi wo ɲaa le, chaque fin du mois. Robinet public, wo facture le be n niŋ wolu teema. Niŋ karoo faata, ŋa naa ŋa relevé meŋ be kontoroo to, ŋa a safee, ŋa a envoyé à la base. I ye a juubee, i ye a hayma, i ye a kaawo naa, a kaaɲanta meŋ ma, kodoo, i ye a safee facture bala, i ye a naati, ŋa a dii i la. Niŋ i fanaŋ ye a juubee, i ye a loŋ ŋa ɲiŋ ne consommer karoo kono, wo kodoo i ye a compter, i ye a verser. N ka dookuwo ke teŋ ne. Thank you. Nte le mu Ibrahima Dampha ti, gouverneur Kerewan Banko. N naata moolu le ye, n naata bankoo le ye ɲininkaaroo, ka ɲininkaaroo ke. Sarto musoolu, sako musoolu. N be temboo meŋ to, Mister Ndaw ye meŋ fo, kumoo jamaa le seneyaata jee. Mister Ndaw mu operator le ti, a niŋ a la dookuwo lemu. A ka a ke moolu le ye, wo moolu felenti jaŋ. N naata atolu le ye ka ɲiŋ londoolu ɲininkaa. Ali ye muŋ ne koleyaa kuu soto, biriŋ tumoo meŋ na, wo tumoo ali be jaŋ ne, koloŋ baalu be jaŋ, dulaa koteŋolu be jaŋ, ali ka jiyo soto, ali buka feŋ joo. Saayiŋ biriŋ ali naata, saayiŋ kodoo naata, kodo kuwo dunta a kono, niŋ ali be jiyo bii la, ali ka jooroo ke. Fo ye koleyaa kuwo samba ali kaŋ baŋ? Salaamu aleykum. N baadiŋ misimoolu, n be ali kontoŋ na Gambinkoolu. Wuden Ndaw le mu. Ntelu le be robinet bii kaŋ. Bari ntelu le intérêt le be a kono. Parce que koleyaa be ɲiŋ jee nuŋ, bari bii tiloo koleyaa te ɲiŋ jee. Parce que wo tembo n ka bidoŋ baalu muta le ŋa i saba. Niŋ meŋ karoo, i karoo si i dimi, i baloo bee si i dimi. Bari teŋ i ye taa i ye negoo loo robinet koto, i ye a morondo, i ye a ke i kuŋ. Ne intérêt le be jee. Kayiroo doroŋ niŋ kendeyaa le be ɲiŋ jee. Haa. Assalaamu aleykum. Luntannaalu, n be ali kontoŋ na. Ali ye dookuwo meŋ dii n na, nte mu Saajo Ndaw le ti, Sinki Kaldeŋ. Ali ye dookuu feŋo meŋ dii n na, kayira aniŋ kayira le be jee. Parce que ɲiŋ robinet, i maŋ a je, biriŋ n naata, n be a dookuwo le kaŋ. N be jiibiyo le kaŋ. Saayiŋ ne i ko n ye kuneediŋo dii n na, i ye taa riŋo dulaa to. Musoolu, kenoo si ke, i si jiyo bii, i ye jiyo soto, i ye taa wuloo kono. Daa soomoo te hani banta. Niŋ n naata, niŋ n kontonta, i ye jiyo bii janniŋ wuraa ɲiŋ waatoo te, i si jiyo soto, i ye taa wuloo kono. Ŋa n na dookuwolu ke. Wo mu ɲiŋ kayira baa ti. Nte le Tara Ndaw, Sinki Kaldeŋ, n be ali kontoŋ na, ali too aniŋ ali jamu. Forasoo ke jaŋ, n na intérêt le mu, n na dahoo be a kono. N na mantooroo maŋ tara jee. Kuu kiliŋ wo le niyo tooroo be nte la jee. Jiyo ka naa ɲaameŋ to, wo ye n niyo toora baake, beɲuwaaroolu i buka faa. N maŋ a loŋ fo a diita wo ɲaa le, fo a maŋ dii wo ɲaa, bari wo niyo tooroo be n na baake. N si kodoo wo baŋ ne, egolu buka faa. Ntelu le jaŋ, ntelu le jaŋ na. Egolu buka faa. Salaamu aleykum. Luntaŋolu, n be ali kontoŋ na ali toxo niŋ ali jamuŋolu la. Président, ntelu le mu dindi keebaalu ti, dindiŋolu be jaŋ, i be jiibiyo la, ntelu te jiibi ke la. Bari ntelu tiloo nuŋ Makoto jaŋ, jiibiyo kara n na le, musoo le dookuwo ka tiɲaa. Niŋ kene keta fo i ye taa koloŋo la, i ye jiyo bii, niŋ i jiita, i ye naa taa, i ye taa wuloo kono. Bii wo bota le. Niŋ kene keta fo n dinkee musolu, i be jiyo bii la le, i be taa wuloo kono, niŋ i naata i be jiyo bii la, samaa baaroo te tiɲaa la, i la dookuu koteŋ te tiɲaa la, i jaatoo be kendeyaariŋ. Foloo to niŋ musoo ye konoo taa jaŋ niŋ a jiidita, a kari bataa karoolu bee si a dimi. Feŋ maŋ a saabu fo julu saboo. Bii Ala Taalaa ye wo bo n kaŋ. Luntaŋolu, n be ali kontoŋ na, n be ali jagii la kayira aniŋ kasiira, jam aniŋ jam. Dalasoo meŋ be bo la ɲiŋ kunto, wo dasi fuloo, wo maŋ kuu tiɲaa moo la. I la bataa le siyaata wo ti. Niŋ i tiɲanta i si dasi naanoo soto, i si beɲuwaari fula taa. Wo tumoo wo te soto n na. Wo tumoo niŋ niyo tooroo le mu. Ntelu ye a niŋ niyo tooroo ke, ntelu diŋolu Ala ye wolu dahandi. Wo dahoo, Ala maa taa la saatee wo ɲaato. N be musu kafu kee, dindiŋ keebaa, luntaŋ duuriŋ. Surtout luntaŋolu mennu naata n tara. N be i kontoŋ na i toxolu niŋ i jamuŋolu la, meŋ bota daa wo daŋ. Ala maa ke la ɲummaa naani ɲummaa taa ti. Forasoo de, nte ŋa meŋ loŋ jee, a beteyaata doroŋ. Kaatu niŋ i ye a je n ko a beteyaata, niŋ dindiŋ te ite bulu, silaŋ ite be laariŋ, i buloo be laariŋ ɲoo kaŋ. Beŋolu be taa, i be miŋ na, i be naa. Ite te feŋ bo la, meŋ tiloo kono, i si kari luulu soŋo soto. Niŋ ite ye wo bo, kari kiliŋo ye wo bee, wo mindiroo ye wo bee ke. I ye a loŋ wo dahoo warata. Baawo biriŋ a kumaaseta jaŋ, nte le mu a responsable ti, i fele. Juma Ndaw fele, Keeba Jakite fele. Kuu wo kuu, niŋ a loota jaŋ, i ye a yita n na, n si naa ŋa a fo i ye, ɲiŋ a te loo la jaŋ. A maŋ ke kamfaa kaŋ ti de. Baawo niŋ i be feŋo ke la, a kaŋ ye beteyaa. Siniŋ niŋ meŋ naata i kaŋ, a feŋ kete kooleyaa la, n be baaroo meŋ ke la. Niŋ ŋa a ke tenteŋ, bii ŋa a nunkundi, siniŋ kumaloo te n bataandi la. Yoo, wo duŋ, n be ali kontoŋ na, n be ali jagii la, nte le kumoo moolu. Assalaamu alaykum. Luntaŋo, n be ali bee kontoŋ na. N too Folonko Ndaw. Yoo, ala, saayiŋ Mister ɲiŋ ye ɲininkaaroo meŋ ke, ŋa muŋ koleyaa kuu le soto biriŋ fooraasoo komaasita jaŋ. Ŋa koleyaa kuwolu soto le, ŋa dahaa kuwolu soto. Mais koleyaa kuwolu ɲiŋ dahaa kuwolu le siyaata ti. Parce que jii ɲiŋ a be sankaŋ ne biriŋ nuŋ, biriŋ fooraasoo maŋ naa jaŋ. I be juloo saŋ na, i be poliyoo saŋ na, i be tadoo saŋ na, i be temps perte la, i be taa koloŋo to, i be a saba la. Wo bee mu sandiroo le ti. Mais saayiŋ fooraasoo naata jaŋ, somandaa i be wuli la, i be suwo samba la, i be a landi la malikoo to, i be a mindi la, i be taa wuloo kono direct. Bataa kuu te jee. Mais wo tumoo fooraasoo maŋ naa, i be taa sabaroo la. Presque i si 1 heure de temps ke niŋ juloo te ite bulu. Wala niŋ ite le moo maŋ siyaa meŋ be i maakoyi la, i si mee jee. Wuloo kono jee si tardé. Koleyaa kuulu meŋ ti, wo mu n dammaalu teemoo ti. Kuwo niŋ a be keeriŋ, a fo ɲiŋ ne be keeriŋ. Parce que jaŋ jooroo ŋa a je jaŋ ne. Moolu be jee ka jooroo tardendi. Saayiŋ mennu ye a joo, i ka, n be fooraasoo coupé la, jiyo te naa la. Saayiŋ mennu ye a joo, wolu le be a la, be naa ite miŋ na. Saayiŋ mennu maŋ a joo, i si tardé jooroo la, kari kiliŋ kari fula, on va négocier, n ka a négocier. Wo mu koleyaa kuu le, parce que mennu ye a joo i be kaasi la le. I be a fo ntelu ŋa kodoo bo le, n na beŋ kana i be kay miŋ. C'est pourquoi ɲiŋ Mamadou Barrow a maŋ a joo, a la beŋolu be koomoo to, i ye nte fanaŋ taa londi koomoo to, c'est pas normal. Saayiŋ n dammaalu, n si ɲoo deemaa, niŋ karoo faa 13 le mu, a siyaata le ko, parce que nte te a soto noo la directement, niŋ i maŋ n soba la. 13 le mu, soit 14. N si ka ɲoo deemaa wo la. Teŋ samaa be keeriŋ, tilikandoo fanaŋ be naa, ɲiŋ soolu be kafu la jee. Luntaalu fanaŋ be naa, kantaralaa mennu be bo la naa wula, comme waalankoolu be naa. Wolu ka naa i si a joo. Ɲiŋ be jaŋ, comment il s'appelle, Monsieur Thiam. A ye a jaŋ, waalankoolu mennu naata jaŋ. N benta ɲoo fee jaŋ, a be a fo kaŋ jaŋ. Waalankoolu ye a joo, saatewo moolu maŋ a joo. Fooraasoo duŋ maŋ naa waalankoolu ye. A naata saatewo moolu le ye. Saayiŋ mennu be naa wolu ye a joo, mennu be jaŋ i maŋ a joo. A koleyaata. Wo saayiŋ n dammaalu, n si ɲoo deemaa wo la, a ye beteyaa, meŋ si fooroo samayaa. Parce que musu keebaa ye meŋ fo jaŋ, musoo konoo be taa kari 9, wala kari 9 a be danna wo la. Niŋ a siyaata kari 10, mais a be taa fo kari 8, bidon 20 litres, a ka a saba, 38 mètres, wala 28 mètres, a be a saba la, a waŋ diyaa. Soit dindiŋo meŋ ye a loŋ, niŋ a be taa 10 mètres, comment dirais-je, 10 litres, a be a loo la a kuŋo to. Elle va marcher 50 mètres. Mètre 50 a be taama dindiŋo, a te mee noo la. Mais jaŋ a maŋ jamfa. Niŋ i ye a loo dindiŋo kunto, sans a si taa a ye naa. A si paree a ye taa baamaalu dookuwo la. Yoo, donc n si ɲoo deemaa wo la, n dammaa ŋa ɲoo deemaa wo la pour fooraasoo meŋ si a samba ɲaato. Ali si hakketu baake. Saayiŋ mennu buka jooroo ke a waatoo la, aniŋ mennu buka a joo. Ali ye muŋ luwaa le londi pour ka a je ko a ye jooroo ka ke, niŋ i maŋ a joo muŋ ne ɲanta ka ke? Niŋ waatoo siita, karoo be naa faa la. Feŋ feŋ ye a loŋ i la beeyaŋo be jee, a be miŋ, n ko i ye kari karoo joo. N ko niŋ i maŋ karoo joo, i ye i la beeyaŋo arrêté, a kana taa jee. Bari mennu ye a joxo, i maŋ fisaya i ti, i maŋ fisaya i ti. Wolu ye karoo joxo, duŋ ite fanaŋ be i la beeyaŋo le be miŋ na jee, i maŋ a joxo. I ko i ye a tapale, n ko Caamu naata jaŋ, a ko a ye kunediŋo taa. A ka naa be taa. A naa ɲaa daani jaŋ, a ye kunediŋo dii n na. N ko a ye, i taata daayele. Mennu maŋ a joxo, wolu le be tardement naati la. Meŋ ye a joxo fanaŋ, fo i ye i la beeyaŋo mindi. Ite feŋo miŋ, i la juloo, karoo sara la. I la beeyaŋo naa a maŋ miŋ. I ye a loŋ wo te siloo ti. N ko Caamu ye mennu ye karoo joxo, wolu taalu ye kari miŋ. Mennu maŋ a joxo, i ye arrêté. Nte le ye a fo. Ɲiŋ fenkoo beɲuwaaroo kuwo fanaŋ fele. Caamu ɲolu le ye a fo. I ko, niŋ i ye a ke beɲuwaaroo faa, i si perdi. Mennu be waafiroo la, i si perdi. I ye kari bidoŋo soli. Niŋ i ye bidoŋo soli, i ye a ke beɲuwaaroo kono. Wo donta beɲuwaaroo daame, dasi fula. Caamu fele looriŋ, a maŋ fo moo kooma, bee musu wo kee wo, a bee le be bendiŋ jaŋ. Bee si a loŋ wo ɲaa, mennu be worobinoo kunna, itelu faŋolu le yaamaarita, i ye yaamaaroo le dii i la. Duŋ i te tambi noo la wo la, niŋ i tambita a la doroŋ i le perdoo le mu, duŋ i te a joxo. Nte lafita meŋ loŋ na, ali ka jooroo ke ɲaadii le, aniŋ tiɲaaroo keta, jumaa ɲoolu le ka naa dadaaroo ke ali ye, niŋ système ye problème soto, jumaa ɲoolu le ka naa dadaa ali ye? Maintenance. Niŋ de tiɲaaroo keta dookuwo ɲiŋ kono, comme paanoo. Voilà. Niŋ paanoo keta, foraasoo pour le moment teŋ teŋ teŋ, sociétéo meŋ ye ɲiŋ loo, i ka a fo a ye ne SAD. Niŋ wolu le be ɲoo bulu foloo, i la fenkoo maŋ baŋ foloo, i la garantie maŋ baŋ foloo. Parce que forage kutoo le mu. Ok, niŋ tiɲaaroo keta comme réseau la maafaŋo la, jiyo, tuyoo la maafaŋo la, niŋ a ye problemoo soto, n na seefoolu be jaŋ ne, n na patoroŋolu be jaŋ, comme nte be jaŋ ɲaameŋ, nte be ɲiŋ ne kili la, n na chef d'antenne. N be a kili la, n be a fo la a ye problemoo keta saatee kaari, réseau kaari. A ye n ɲininkaa muŋ problème façon ne mu, ŋa a fo a ye. Niŋ robinet kuŋo le katita, ŋa a fo a ye robinet kuŋo le katita. Niŋ tuyoo le teyita, ŋa a fo a ye tuyoo le teyita. Niŋ a tara jiyo le maŋ futa, ŋa a fo a ye jiyo le maŋ futa. Niŋ ŋa a juubee comme ate a la londoo, londoo be jee, a si meŋ supply noo, a si meŋ use noo jee, a ye a dedaa. A be naa le, a ye wo régler. Niŋ a tara londoo te jee, a ɲanta wo dedaa la meŋ na, a be koomankoolu le kili la. Technicienolu be jee le spécial mennu ye a loŋ wolu be looriŋ wo dammaŋ dammaŋ ne. Tuyoo la maafaŋo la lem baŋ, robinewolu la maafaŋo la lem baŋ, walla masiŋo la maafaŋo la lem baŋ. Niŋ kuu mu ye moolu le londi, wolu fanaŋ ye moo mennu ye a loŋ wolu mu spécial le ti. Problemoo keta waati wo waati la doroŋ, i be naa le. Ali si ali hakkoo boyindi n ye, comme n na kantarilaa meŋ naata nuŋ jaŋ, keebaa ɲiŋ. Sanji, sanji, sanji a be kantaroo la. Yoo, bari a la kumoo comme ka semboo kafu a ma. Beeyaŋolu la maafaŋo la, ali ye ɲininkaaroo ke daameŋ maafaŋ na, biriŋ ɲiŋ fooraasoo loota jaŋ. Hadamadiŋolu ye jaatakendaa soto ɲaa wo ɲaa, beeyaŋolu le ye a soto. Puisque nuŋ, beeyaŋolu jiyo maŋ siyaa waatoo meŋ na, kolonto jiibiyo be a la waatoo meŋ na. Wo tumoo, i si dindiŋo bula a ye taa ninsoolu mindi. Ninsi kiliŋo ɲanta, exemple, ninsi kiliŋo ɲanta paani 2 miŋ na, i ye paani 1 dii a la. Hakke la ninsoo la siyaa kamma la, beeyaŋo la siyaa kamma la. Wo ye wo paani kiliŋo miŋ, doo fanaŋ ye naa, i ye paani 1 dii a la. Aniŋ kuumaa bokoŋ ne, moo mindoo too ye bo naŋ wuloo kono, i ye jitaaraŋo kancandi, i ye a dii a la, a ye a miŋ a maŋ faa, i ka a yelema wuloo kono. Niŋ i ye wo beeyaŋo yelemata wuloo kono, a be naa ɲaama jaaroo le ɲimi la, feŋ jaaroo, poussièreoo be a la, a be jaariŋ fanaŋ. A boko wo ɲaama jaaroo meŋ a be a ɲimi la, a ye mindoo doo le fanaŋ kafu a ma koteke, meŋ niŋ a la mindoo foloo te kiliŋ ti. A be i laa la wo ɲaa le fo a soomoo koteke, a ye taa koloŋo la. Niŋ a futata, i ye paani 1 dii a la, i ye a kancandi. Wo niŋ a meeta, ate ninsoo la semboo, aniŋ a la jaatakendaa ɲanta futa la daameŋ, a te futa noo la jee. Soit, a be a fasoolu namayandi la le. Parce que hadamadiŋo faŋo niŋ mindoo lookuta i ma, i ka tara ɲaameŋ, meŋ je, meŋ je, i ye a loŋ ne. Niŋ wo bota jee, i ka jii koteŋolu meŋ fanaŋ miŋ wuloo kono, a ka hygiène soto le, kuuraŋo soto le, kuuraŋ meŋ ye a loŋ hadamadiŋo ɲaa te a je noo la. Bari a be jee. Bii, i maŋ tara wolu consommer kaŋ, i be naa kaŋ balikoo le to, fooraasoo to, fooraasoo jiyo a ka bo daameŋ, sécurité le be jee. Niŋ a funtita koteke janniŋ a be futa la château d'eau kono, a ka jaari dulaa doo le fanaŋ ne meŋ ye a loŋ wo le ka jiyo beteyandi. A ye naa futa château d'eau kono. Woto niŋ kuu mu, fooraasoo, beeyaŋ wo, hadamadiŋ wo, bii ntelu a la tentoo le be n bulu, bari duŋ fo ŋa ɲoo deemaa fanaŋ, jooroo la maafaŋo la. Robinet waafilaalu ye meŋ fo jaŋ ko paanoo buka faa. I fanaŋ na kumoo m be semboo dii la a la, ali si ali hakkoo boyindi n ye. Bon, paanoo la faabaliyaa, niŋ i ye a je a buka faa, i ko paanoo niŋ a faata fo jiyo be boŋ na, ite robinet waafirilaa i la perdoo be jee. Woto janniŋ wo be ke la, ŋa a kaaɲandi a kana boŋ. Wo le mu n na kumoo ti. Thank you very much.